Omwana Bernie Koroso nere oratere nomba ono mbu nkiatera. Emamba. Emamba. Okare gasi ne. Orugusia banto gokwaka bare gasi. Abande bagochura. Eragote. Eh? Ake sauti yaye ere nditete igete. Ntobwate abasubati babere batato baterire naende bamekire industry ya rock ekoba engiya ko abere Koroso Beri Koroso ng'arani. Hmm? Orachie. international Koroso. Koroso Oro nto mo Tomaeti. Tomaeti. Tomaeti Koroso Tari goseka no gokora. Mbono komoigwa. moterere otera kwaye ko Ah. Ora. Yarete Koroso rindi gwetanga akagende igo. Baina agotera bake rumba gete Mm. otaete Mm. kaumero mura muyamono Mm. Ngamuwanja yarakanganja. Akantiga. Oboka no Ngoto YouTube. eh Okay. Ngoto musa. Akore gasi ingiya sana. Abete, no, no, tera kwa grade ekaba ya Joe Boy. Baby, no, you there for me. Eh, Njabona zina ndiri kuriya basubati batari bagusiya batera abo. Musubati uri kero otari kora aya marumo yakoro. Musubati uri. Musubati uri. Enyoba ya barua. yo voy a por. Ah, no, va a Obe beke keranga iguru. Eh. Kuro como. Mkia kete batera musubati uri. Musubati uri manyeti. Oye, baterete na babuji. Obe, sabi, Sabi okay. Okengo. Sabi Okengo, yes. Gisabatana babuji nero no musubati uri mikosi. Bakabore. Babu Ah, babuji omoiraneti. Nena kabora. Bara apete nere. Bara kwata batara komo. Sweet banana. Ah. Kurubonchari. Ari kata ano binte bingena atigere. My sweet. Babuji amatebetinga. Sawa sawa. Babuji okora amatebetinga. Tamarimo, ogenda. Kimma zuma ginde koru. Matukunale. Jaye. Sabi ne igango kwa mena ya. Abali kango mwamena. Kwambe bono barigereri. Ay, osoro. Ekene kia ne kra. Osoro. Ekerere nekia. Osoro. Ahí musita que ya kuno kusinya na. Tobuna. Abe tale ndine. Tobuna. Inde mata kere bata somi na. Oh, okay, okay, Ni mata okay. to gontigere. Eh, antu era así, estamos así kunya mataigura. Sukie keruzio. Aria. Kunya Inde mataigura. bwatigasi. Ya ya soka. Etapi ya ni gora, lakini yo soka rumo. Kwa mori pa tako. Kana. Sara sima ta antu agir no kurwar. Warura. Abere chimbere si. Kwa maana ndio kubeka kwa kuso ngai za kuweza kunya tae. Aba ndo manyeti cha ya kinya neryo thiri thibikire. Ekwende. Amakara iguru bari birega. Eh. Bona to monta kunywa watu kunywa kwa box. Ngani anes. Echa siringi sano. Chaya five kera kete gerige bwa. Gerige bwate. Andori ya ere bongo. Obongoro gete ngana rie getatere. Egenere ya Abana kinya. makosa. Ndio Abecha, ya, oyo tutanga ya, ni oyo tutanga ni chaya amanya gotonda ndagera baadaye. Bade bade. Abenga limo kwa kerero. Abangina kana kerero bagotanga ni mandasi ni chaya. Echa yesene kirasi kyao tingeta ni mwangu oigobe. Kize mbuli gocha, iyesa ni kirasi kya kan. Eh toigobe mwana ominto mete. Kirasi kera. Osane to kyamana sana. Toigwero becha gaki yesene. Ankaigo. Toge chibona tigire. Kana wako betera. Yako keiro. Ayo osoro. Ebigeni. Kitokunya gukina iga abana baminto abanto twarura atambe sana. Mm. Amsori aro gokwana egento naende mondo atu nomuchawi gose omo- omonto omobe. Ah, totiga. Nomete nchakere omonto agakure seito. Amsori gokwana inche nakagokire. Oina bwate mbere. Kurate eh ngire gokwana. Gine gine kia. Ya anda lita. Amakuna kura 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 kura. No pasa. Nyasaye abanto korwa obwana gocha bwaera. Obwana ngosuka bore. Nomanyete ekero inche omonto agakure seito, yani tari akire omogoko amasiko getakombwata. Masako. Ese nkoibubuya. Amaskani. Karabiga. Paka ekero okong'era ase estori ati mboria mboria ngo omonto okure buna nkogoka. Aye. Abantu abakura mata roche. Ono mami ngozira. Igo tore gogoko. Tate iseye. Ari accomplice. Aye. Omanyete ngekenche giakangokire. Egento egetang'ani rero nigo ngokwana eh, emiaka ya magega ang'e 10 korarusia emiaka ang'e 10 bono nkogosora omogambi bono omanyete omosike niga nanyebeke Kombe ekende moja ndio. Oti korete bitena byanka. eh bono Bono karaje siro ama kionga ne yao. eh eh bono Limau. Nyabaki. Maiso arorerete. Eh, nere. Naroreka maiso. Bono, inche ekero omonto agakure seito, eh, ntwa- ntwarenge abamurange batato iga. Tokogenda amatanga, twachia korora abang'ina baria abagotu, buna bakorera. Bono amaseko atobwate, bono twachia kobega, rituko rikure chiombe. Bono roigwete egento egetang'ani gegosekia, togenda tochie korora abang'ina baria abagotu, eng'encho bakorera, eh, bono ekero togochia koria chiombe, twansa kobega, nere oka monyangi, oyo oroka nyaba- nyaba- nya- Nyabonyi. nyabonyi buna akorera bono. Yaani twaka comedy. Okay, bo- Mbao. bono inche egento giakang'ire mono, amatanga ga- nagiakangokiri, ni chiyoyo. Chiyoyo nachianginyia omwana ominto, naende amatanga tianyarokia. Ase egesio rende. Amatanga nchera, amatanga narankinyia. Because ebinto ebimaete mogaso rongoria twakanyure botuko obokima oboro obosinini ekiagera efamiri tore abange. Ekero abaibori bararire, etwame chiango rende twamete chiango. Oh, efamiri Polygamist, engima. eh, polygamist gose? Extended family. Extended family. Bono, kinkogenda amatanga, inche omonto toiyo ora inche nakabe number one, nakaroka kadenge. Kadenge. Ekinyasa ekero nabwate Kadenge ekerere namba iga. moja. Eh, ekinyasa ekero nabwate, okobua ekinyasa kone erongi because iga egete inse omorondo ase. Egetube. Eh. Ekamba ngosiba ekamba moino iga, yaani ekiarenge ekiomuse. Oh. Ekiomuse. Emuse ekero abwate emiaka oroche Oka- 40, oka- nainche mbwate emiaka Agakoa 12. omwando. Na omwando. Okainieri. Nekenene. Bono rimo kinde iga aria amatanga, monto tagocha omogeni aramoe. Nkoturigwe botuko ebise bigocha botuko bintore bitebe omonto nagocha koria enamba yao ekenyoro. Kadenge ng'ai ore. Kadenge ng'ai ore. Ingocha chinkobi echi kore abang'ina bagoro chikoni babe koyeka egeteri na Kadenge oige. naende egento kiakang'irire amatanga ekero nase goki gokina nokogenda koiba abana. Abana abana gose abana abana. Ochikoni. Abana abana gose abana abana. Abana abana gose abana abana. Baby smuggling. Abatoto. Kwanarigereria ki ngorema ng'ina ara na iso orema. Tochi koiba abana na emesi. Mbaibori kinocha abana bagategerete chikura. Bono rituko erimo chingotenga tata agotebigwa yaya omwana ogo agocha obo namba kwani abwate etalent tata oteba ya tata nomonto bwa ekanisa. Lakini isoko rakwaberereti sana. Nono wakete polisi omonto isana isana wakete boria. Tiga ngotebie Isaka gwaka. orwang'agete marani. Ochiete nguma. Tiga tiga Igizayo kobudi. igo ndaranda marani kwanza ake. Eh gikiabete. Omanyete omusa ominto. Karatoire oroe. Mara nyabwe. Oroe wabwe. Oroe mbuya. Omanyete omusa ominto, omusa ominto na omuse amenyete Nairobi emiaka ya kare, bono iga narire gusii. Omusa ominto abakamorokia omosikari, omonyanyimbo. Abakamorokia gose omonyanyimbo oria. Agoka omonyanyimbo. Nabo bakonduka omwana bwa omosikari. Omuse Atarenge. omuse arenge. Eh, Ore bize kia bize biro kia rege. sakiri karenge. Aba Eh, bono naki arenge obwa Nairobi, naende nachete training yago ku NYS. Naetwe chiarenge omotindi sana. Eh abaigoro. Eh, omosakara turi chikobi sana lakini inche takang'akire because nomwana narenge bono agaitire chianga chiane nabo nakare nagoaka chianga chiane emete iga aria. Botio. Eh, rituko erimo ogwantebi yaya nyoka marani simi nero yachete semen simbwate eyoni maega enyerere iga. Eh, nori okonyerimi goika onyibeke amagoro gati teyoga mono okora ase abanto ime nere ekero ogokia. Agantebi nyire marani nimbwate 7 hours ng'ende Nairobi ng'ende nsoe egasi. Nanachire nanachire naetwe risiti igoro ria otanga korwa bosongo. Omosikari saa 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 nana na saa saba. Eh, aso etrip ya botuko. Omusa okong'a siringi ikomi, ikomi chiarenge chinyinge sana. Nari marani chividio chiarenge babode nomba maete aba baria be chividio marani aria batokinia kabisa. Ecompact yang'ani iga, twakarora efa Alex omwabo Fandemu, bakorutania chikobi na papapapapa. Chuck Norris gochia, abanto bakorwana gochia, Chuck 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 juice abancha actually. Chuck Norris nere ngaki. Eh, Chuck Norris. Ng'ana Ligidi ebinto chimasini chigwoka. Okogoro chindege igoro. Bono rituko erimo kera na marani, nkarora bono teni bob ene enyinge, eyio etokwana tokwane ebiasara. Koratiga. Omusoko oiro ande ande oire esimi. Eh, ong'e teni bob chiane. Oerendere na marani. Eh, ong'e na 20 bob chia esimi gochia Oh. esimi 20 bob. Igo nsarasini obwate. Igo nsarasini. Ikomi otwo ake estare yao. Estare yane. Ah, that's okay. Ngake esabu ngarati matoke tinkori. Kiagera nokogoro kia amaiso. Maiso ndaizi. Amaiso mbuya. Kinaso kinaso evideo ime twagambe nomonto ori chimovie isano. Siringi ibere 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 ibere. Konyarekana aye? Eh, ebiasara rimo bono nkogamba inche ngomwateni, nkire kera rituko rigima Oh, evideo. Gwakanire eye naye egocha ne. E contract nende tofauti. Nende. Eh, Oh, contract. nigo kora gwakana eye. Eh. Ekero okogora ebinto ase obongo, nigo bari- Video ime rituko rigima because evideo yakairire mono 2 hours. Eh, onse. Maete 2 hours. Emovie eyemo iga. Emovie etang'ani nkorora, eyakabe nkorora chiabe saa saba na Esi nusu. ngote jaji ero. Chacha nibeke twakusire. 7 hours. Eh, bono bokosa timbwati ng'anyete saa saba chike. Twabesinyane rende ase obuse. Kakorera amaya, enche mokorera amaya rende. Eh, bana. Kinde kinde video ime iga. Kinde video ime iga. Eh, chika saa saba. Gataba chinsa echi nkosoka ngataka ngaraikiboka omete bench nakarasi neria igoro aria. Ngachaka ngaika mpaka anse. Video ka junior stadium kero kero paka Ekero giasa. gogiaise kegochaka baria baise abakori etimi gochia igoro iga. Baria bakabere bamache korigia Abaigo gwasagire. bari gochia. Abagete bari ekadiri, baria bamaiso bari Tochinse. binabusi gochia igoro gochia igoro gochia igoro. Bono oria igoro omoiso. Akorigeria etimi gochia inse iga bono because akare iga igoro Igo aria. kero ari ke biro gochia. Bono aye ogochiesa na lakini mono Korwa abagaka abagaka mbaro baria banyomete abatete korogana bosiari abakobara ebidio maega garia. Eh. Bono kinde ebidio chigaka saa saba ngachoreka gochia inse. Okataya ati amnya kuri musesi. Eh, omusa nomonto Ah, omongwana. agree contract gwabwate ne ya 8 hours. Eye rituko rigima. 8 hours. Kaya chimuvinye 2 hours, 2 hours, 2 hours. Eh. 8 hours. Eh, every day Como nata- sigari 7 hours. Eh. Ekero naikanse amange akonduma agonte contract yane tiraera bono nkogosera na omonto bwa evideo ekiagera Radi andadi. Eh, ki bono nche kikocha gocha mambia gocha gokana tiga nkonfirm arora amasikani ande twakure egasi buya ikotira igoro ekero natira igoro chikoba saa saba na nusu nkotabora kila omosi chinsa echi nimbaete nkoesi biare takogechunga omong'aini ake esimi estima eywo aragende ake bono chikobi chikomanya koruta nkorora ogoteba tiga orore esegi ya omoiso Mm, ese yo mucho ne mbe. Ekila ekila kego. Cynthia Rothrock. Cynthia Rothrock okominyokia omonto epapapapa okwebisa ikoganyerera abwatwe takobwatwe chigoika saa nane igoro ngateba yaya bono Tigana no troki uyo. tiga ndigere saa tiga ndigere na na dakika tano iga nsoke esibiti mbeke esibiti kabisa Nse gwechinde. Eh, chigoika saa saba saa nane bono chigoika saa tisa omanyete Keba. nkebe kotaboka chinsa chiachire nomonto otang'ora esimi emete chie chinsa chiange chiebikengere na Asa inga- ekse kiarenge ase mono abegete yara mujikoba kanyora chiabere saa sati Sati. kumbe na kumbe yetanire nabegete em em pm Ngo pale pia. Ego pm sati sa pm ere kutoka sati enese yo musani onole kanda ga tigeka saa kumi ama inga twakaza kong'anga kinde video mariga akong'anga amendekasogosarikira musanikikeketaragosera mundu mundu kibagotachikobi mundu atarang'aka kiosirako Da contract ika dideta. ekontragiti bado chisa nechingima Cynthia Rothrock. Eh, bono kinde video maria kumbe omuse kumbe omuse ngakinere obago kwarenge marani ari ogotebu yayo omwana oururwe esimi Munya kokonyo mwana. genda okonya genda okonya antivirus onyoitwa gaki mumu genda mokonya ngwe Konya nduru. gusa kidnap Konya nderea. eh konya konya mumanyi Konya stare. omuso muse yimungina musasa okamuru kumotebia aya gakobora oramucheki chivideni Abangina mbamanyete amanyinga abako bango joso. Eh, amaika yomong'ina namarito sana nari bono chividio manje musa okogenda ogotang'ana evideo yarenge ang'e na polisi mante garia okonyora banto mboye ime tiyo ime okogenda yarenge nyagitari rogoro okonyora ti bono kumbe ria akonya gocha ria amainga ane akonya kondoma Oh, enda yego si. gakondoma oboribori nisikari ase omorango igoro ogosoimi kina morango amainga akwagosa bono Ona. nkorigereria video direct bono mpingete naki nkorigereria iga buna goika bosio ng'aka omorango ntame Okala wano. Nara baro jide chibaite, igo kare kero kiri kiamba ke goro goro ngai ta kara kere kana. umaite tinkonyarokache bweka tangare kiuse nane nagotebia pinchi maega abanto bagakarasi n'abasacha bari banyomete batateti koroka gosoka ebo natateti gosoka okarasa bakakabana bamere chimbo chimaraga bagokasa sibago bagokachikadi maega bono okarasa nyenyekachete igario omusa okondikera riga nkombi gochiboso iga okogenda okondike kabisa kongenda inche iga maega mong'e atakobera mwana natakong'ombi igo Mwana okogenda pinchi yakabere yakatato yakane bokeyo omwiso bosiari Okuri wai. ndokora ah Mwana otaiyo gati, yaani keria buya, naende amanyete namoromete rogoro aria ase andigeria mono. Ogocha, eyakabere, eyagatato, okorire nekombi kabisa. Aro okwana igo chinse mpaka ekenyasa keria kiang'ete. Keri kwairiarete. Kabisa chiafuta naende nabwate chiafuta gete iga chiaye nakasibire chikamba iga afuta booms chiarenge chimwamu iga, chika chiopen. Bono ntingete chi echiangorete lakini eng'ombe tirachire chiating'uma. Otingete orao tokoiberwa. Bono ntingete akaboko iga ati bono nigo ntingete, ntingete eng'encho togoteba ogotinga, amagoso toitwe igo okeginga. Okire okire buna gwaromania amang'ana eng'encho gete iga. Omuse tata okarora, omanyete omuse okoboko, omuse kwakaba arenge ejimu sana, ejimu ya chichuma, eh. Keria airiarete bono. Ogaka moisike aro oyo. Isane ere. Okomanya koreta Okong'aka chimbata tata, chimbata chi akaboko kong'ani. Chimbata niki? Ne chindwe echi nyangundi. Igo ne miaka ere ngobwate. Emiaka abwate kumi na moja. Kumi na moja. Okong'aka nkegura ama akong'aka nkegura omanyete eburi ebi ebinene buri mbire biatokirie, ebi biagatokire ekanisa. Okaigora okoboria. Nkabuna omonto obibwate ong'aka iga ase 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 egogo buna paa! Ase egogo egogo. Ekero akong'aka. Wakaanza hata buru TV. Ebichuni bira bimbosa, ekero ndore omonto atagong'akire mpaka naigure ebichuni ebi mbosa, nkaigwa nkaigwa nomonto oitere chibando chigoro buna sasasasa gochia iga, etinga egosia, gakong'aka, tari ati nobwenenu, nkoirana na ng'agete mpaka obongo bogotoma ememory egotama, egotama korwa obongo ime. Ingochaka komoboria yaa omoisiki yane rogoro okong'aka Igoro banyari isabata ebigoso kwaro chiri moto. Abo namorera onye obeire egechuni asende, onye okora amadharau, yaani ong'akire mpaka obongo. Omoisiki gogakera iga. Ngiya okong'akera. Abanto bagotoka kure video me baba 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 gochia igoro bakobuneka bagotama, bakobona omosikari. Ekiagera ng'a eng'encho ang'ang'ete tari mwana orakwe. Eh, ekero akong'aka abanto bagotama. Rinyasore bono kumbe batige kogwa abayuti. Abayuti nkoeta barenge iga aria eng'encho gete iga mbanchete abana ba sukuru. Ki bagoeta iga bakonyora ang'agete nkorera bobe ake mariga ataiyo. Amaiso abarire bororo omotwe obimbire. Ekero eng'encho eria ang'agete omotwe nabere egatuni oche buna omotwe ore round ekaenda ekaba obo obo iga omotwe okobimba iga. Epiramidi. Epiramidi eh! Bono ebigoti biuka ebigoti ebimbete gochia isiko na amatayo akwabimba bono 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 ndaiga. Ogotoka na etanda. Ndaiga. Gokende. Inkoteba yaya omoisia ong'akire bosa. Omoisia akong'ita bosa gete maitire oyonga oyo. Bakomotebi omwaka okocha hapa inche gwakire omwana onde bakomotebi yaya omwana one oyone. Bakomotebi yaya mwana oyo ogokwana Ngateba yaya oyo nomoiti Bakomotebi yaya omwana oyo akoba oyogo. Tarenge gokoroka moisi naende omwake egesaku eki igo. Bamobwate bibu nabe inchuo ngokoroka nyorunsa aro ogotingwa chinkori bakomwengera ogositibu chinkori buna omoibi. Aigwe ekero nigo tatingwa kabisa nigo amagena momingire are bobe. Abasikari bakoruma ante. Abaigombo bagwagete. Agete mose boya. Tikweba. Abasikari bakoruma ante bagocha bono batete komotinga. Koba obongo obo Nyasae atwete kinde ire ense aria omanyete mama amete ense ntarete ense ndoche ndoche ati kogunde gochinsa bono gochinsa bono gochia igoro ndoche gochinsa bono ntarete riraba ase gaki nakure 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 gaki gokonya. Abongo bokomanya gocha ase nini pole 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 nkaigure ki kere nkanyegeria omotu nkaigure ki yaani bono omogaka one kiabeka na omosaia naki omogaka oyo Genuinely lichize Joseph nobwo igo tata omino tomanyeti. tinamanyete omogaka nakora 45 minutes Ndiriakori na ririasoa namaro ogocha korokwo namarora lakini riang'aka nari namu namweba Eh, na enchara omwaka oria ang'agete bobe bono kagokora 45 minutes yachire nkoro yaya oyo tari omusa orokanyire iso oyo ngokura oyo nomuse obongo nari bwachire nomo amariga aro agoiteka echagete gochisa bono nari obongo bwachire nomo inkamanya kominyoka mpaka kando amamete because omusae bokakarutwa na ebichinga sana ogocha korwa aria okonyora nigo ndamamete inse Ore flat. inde burati bono mpaka egegokumbegete ase amache ang'ake bogo because ninche akirwe nare chibagwacho Okoba. Sisi kumwala o akabere. Nimosaba amabera. Actually omosomi ntachete iga aria, okondigereria okong'abera. Lakini egento eke gonsumba sana. Magara nacha gwaka omwana oyo ong'ite. Gento eke tinkwebeka nakandete omuse korwa marani. Naende omanyete chivideo monto otaroche video, that's why abanto barora chivideo abande twachiroche korwa kare. Naki ekero ore chivideo ime siku Naki naende bado onde chivideo mari. Ara karatika. Mambo bire- Ng'aki kwaigwete ime yaye ekero omogaka okorete ebibe lakini Nabete guilty sana. Eh? Aye, omanyete Ng'aki gwafeelete ekerasi kiane echae banu omanyete rangi. Nomosigari torarakeria. Eh? Aye tata. Eh. Tanya konyora koni moinyorie. Omonto nanyore omong'ina ominto. Eh? Omusegese acha kworokia juzi iga, omanyete juzi iga acha komanya. Ogontebia ngorere esuti ya. Yagosorera. Bono omusibwata iga. Eh, ngorere esukari tore. Oh. Bono naende ibidi bono ntaragenda ng'e bono esire echae eye. Kwabokani roga na abanto bagoprete. Ebidi naende naende ebidi nawe marani korora omanyete minto buna nabatebi chiango twamenyete nini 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 etwakorosia ritoke nyamasabo. Rigotu rionsi iga esubu nero nakaire eng'ombe amanche riabeku rionsi pi. Mama omanye gotoma rigoma amagoma noo sita. Riakune kuga riakune kuga omakorete esuguri eng'ao oterekere igoro. Orete egetugi oterekera igoro. Tosoa ime. Igo noigwete ebinto ritoke. Nkorwa marani iga aria bono obongo mbimbete ndoche ati nese korwa abanto ekenyoro bobe. Naro korora emovie nde kirasi isato. Bono ore fan. Eh, ekero omonto nanywa ekechikobi Emegombe eye. mpaka eh, mama akamanya gontoma kende momanyi. Genda minyoke mogondo ogarie twe amagoma atato osibe ritoke eri nyore abamura chiango chiabo chikorwa esukuru banyore ki? Banyore riabeire. Nkoika iga ase ritoke iga ri'amatoke are atato, nkoigwa naki gaki inche inche fandemu. Nkoboria ritoke erimo naki yaya, unanitu unanitusia? Mbona unanitusi? Nkoboria ritoke eri mbona unanitusi sasa ya? Yariaka ya ya nkokira iga ase ritoke ya Hapa ya ngoja nikuache lakini nyinyi ya vijana wa siku hizi ya. Acha niende. Piga soka. Ekero naika setani omokora, setani ogombebia aya. Abanto baria bakoranyo. Omonto okoramera omoisuri ake omenda kondama rinasoka. Eh, ekero nakase ritakumbia mbona nitusi. Sasa akini ukimpiga ni vibaya. Nkaria komoyia buna ka. Kera iga bono ntagete arigwe. Rikanga kogukara nobweneru riene rire. Bono inki kiaina January, mete January chakare nchinga chia bono. Kare riraba eria akabarokire January, yaani ogosoa omoyio okorimera ime to bakamokunya eh. Bono riraba riria akabarokire rimomopa. Rikomanya gwaka bono esona vet, esona vet. Esoma? Esima salt. Esima salt. Ndethe gocha kobuna komando. Indiake chikobi, nditige rire vadi, niende gochia moino nkore ebinto biane. Ati Nyasaye one, rigochia rindete gocha roka, amagoro atang'ana, omonto ogotang'ana ase. Ai, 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 ai. Yaani oborobori bwandiete riria ntagete mokwetera ate gochoka embe igoro nchuke embe igoro, manye kobuna mafande buna ha, ngaba, ndiake chikobi na ta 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 ta, ndibeke inse, ntwe amagoma ane ngende gochia moino. Nyasaye ningonye nguru nchiyo. Riria kumbe amagoro nanyoretwe, omanyete nintageri omotwe, chifraction yaani chispeed, chiseconds. Ekanywa amagoro akaritoa. Kine mbegoro bono cha, bono cha bwana mburi buya. It's too late. Bono bono de bono mbere mbere. Riri nkoguga. Omonto okamanya gokansa okogana rigena omanyete rigena eri rigosiria amagoro amang'era iga. Nkabwora omonto oria ng'akani omonto onde aa Okariset. Nkagunsa iga pore pore ndese gari. Mama nabo nyuete mama ngondangeria are. Tindi goita tibwati nguru gokora ki? Kinde nsaria nare esiro rikombwata gari. Nguru nchio nchokorangeria omong'ina ominto omong'ina ominto okondigina ki? Mwana onatomete amatoke mpaka chidageka inche ntaragenda. Okonyora nde nse aria ntokaria amaiso nse iga. Nabo ndo mbwate chinguru chiokomotebia yaya mama naumire. Lakini tokonyara gokwana. Timbwati chinguru chiogokwama. Riria nakora chidakika nke iga abanto bagokura aye omonto ong'itere omwana omonto ong'itere omwana. Bono obosoku boria ntomete iga rimete chikasi nchire okonyora ogopima pima eng'encho gete iga, bono ogosoka togoteba ati akasoka. Eeeia! Bono okong'eneria omonto gete ochicha, riria nachia gotura ritoke kong'ake ekobi korwa magega egete iga, naki mberete nse abwo. By the way, naberete like 2 months malaria embwatete, omanyete ebigoti ebiachete omong'ina gete Bikaenda lunch. omong'ina gete totokong'usa, ebiachete gochimia bikamocha koba ebiaberu, omong'ina obo mokombeka amagoro ime tata, bagotama kong'usa bagoteba yaya bigoti mbiri kong'uswa, tiga akore ki? Tiga airwe nyagetari akwe kwe Rockweji. Nakorete 2 months, chividio chiria tata nabo chia nabo chiangine tinchang'umisete sana. Bono chikang'umisa korwa ase omuse. Naende chiakomisire amatoke. Chiakomisire amatoke minto Kera amanyene. baraiga bararore. Amache tu gokwanera egento ekio gokwanera in the current world bono. Ebinto ebi baete ebiarabeire. Abana mbagosangera ne computer game abwate gose chimovie abanto bakowatch. Omwana noche buna kwa feel ng'a nabo ogofight amatoke aya na ebinto biria. Omwana there is a story told of omwana gete majuu ore gochesa chicomputer game gete. Ochesa ochesa goika ocharoka chinyomba igoro okora ki. Abegete chi kwende eria naende nere Chadi bono. Bono aga feel already ere obeire ehero egento keria. Akamanya kominyoka chinyomba igoro atagete gocharoka chinyomba igoro, egento keria gekamosoa mpaka gekamochenchia obongo agachia gocharoka igoro chinyomba igoro, nabo atirimogete abanto bagateba ng'a namashetani lakini nkairete na omoika buna oyio. Omoika gete okobua. That's why ngari statement ere goteba ng'a do not try this at home. Tari ng'a ekorikwa ase eng'encho etakere rikwe, nebwate amaana. Nebwate emaana yaye. Nabo ogokwa. Nabo ogokwa. Ere keri naende yakwanwa bono. Ebiranya nginyorete kinkonyora nebia esinema tari tari bibindi. Esinema eria twagachire tara 18 eria yagachire egari gete ya green, ebwate red, white, egari gete nero yagachire yamanya kobeka egetambaa keria Town ekenene. ki yake. Intwe twarenge Kilgoris abwo tari ang'a. Abakana abakana abasensi. Story omuse yete rituko riga. Abakana abasensi. Eba, eh. Aye. Nchesokora naende egento twakorire, twakorire ebinto bibere, twabeka borere. Twa- Twakarire babere enchera nkoenda naro omo- tochandaire mpaka bono iga. Twabeka ebinto bibere iga, twabibisia ase eng'encho ase twamenyete akabao nkare osokore aya nakanarete tara 18 boira. Gocha osiomeri iga omanye ng'a mbachieti sinema mbuya bare nyomba bare. Tokamogundua. Onto okobeka aka- akatugi akamo iga, twabeka akande twakuneka igo omanya gocha osiomeri iga akabao karia egesieri, oirane orare. Bono rinde timanyeti atoigwete togosoka, ere agacha. Bono buna twakang'usire egesieri twakabekire ebox ensemo iga, twang'usa egesieri, ebox yabwatera egesieri keria. Ko riria agacha agakora iga, naigwa abanto bagosoka, agokuna egesieri iga, gekoenda gochia ime. Ase onyore egetugi. Intwe bono noo tore esinema, esinema omanyete ekoera saa ine iga saa tano. Ekero tokoirana korwa aria togotwora tokwoga Eh, para. nokwoga para. Bobe pi. Naende kweri teka bono kazi ochibekire riri freedom gani. Togocha togosoa bono. Bakora bintu bose bose sana. Ari ase koigwa bobe igoro yago gara ase okogosera. Bono omanyete ekero na na omwana omoseni sana magana amasomo sukuru na ebinto biago. No naye omong'aini nomo nomo clever lakini oyo ntari goecommit na magana ng'anya gosoma chiGHC ebinto buna ebio, tinacha. Bono nagosoma esukuru koria aria matambe sana korwa nka ekemumbu kia mumbu gotira chimumbu iga. Matuko amange naye ntokoyia esukuru sana, omosani onya kondigia aye ng'a omoisia oria atache esukuru, ebituma ime arenge, tari konyora. Achia korigia evidence chimobora, agire esukuru aye ng'a omonto tache esukuru, ng'ichaka ng'enda ng'ichaka ng'enda. Rituko erimo ngateba ng'a lazima kore sukuru tatu amang'ana twagakire chifanta kare. Bono toire omwaka enyinga ya maths, tinkoreti omwana nakore ng'a maths matinde, ogoita igo okonsaoka tari ase tari goaka igoro aa. Nyara. Nsa bakora bakora aresi. Obarire. Gaki esabu ime okeiga ah sukuru tingochia. Naki bono ngokora ting'ende sukuru, ebituma biasamorwe bono biarabigwe inse erabete amang'ana korema goika ore megondo. Etogekanta ng'a gogosoa nyaro, mokamomera nomino anchete koabusa abusa ebinto buna ebinto buna ebio. Ng'aki bono ngokora? Bibere bigacha ng'a yaya, are oborere bobe, ase oborere inse otache omo oborangeti moino aa na moino aria, ong'use ensemo aa na ensemo aa, oare obe flat bono oibambe omosaraba. Ngakora testing, omanyete okoebanga nabo okorosa. Riria oria gocha ngakagera koabusa, nkebanga bagakira, nkirete nkoyana ng'a haa, ng'ora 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 ng'ora, oria okoabusa akanya gotera amatera, agoabusa agotera amatera, bono gatete ase onyaro achie goeta ekiabu, Ekiabuso. gagosi gosoa onyaro, goika abwate oborere amanye gosoa onya, ogochi gokuna oborere iga, okoigwa ng'a aigwe egento egetoto lakini goita tokoba boito, boito konya orarire iga buna. Ng'aki omonto oyo ande gochinsa iga, kumbe nende ambwata, bono achire gochinsa. Yabatigire. Ogosesi ng'a omoisia oyo doara. Kumbe oro bono ogocha koyana naende korokoro. Okoenda ogotara gochinsa kobo komokora. Eh, na, na, na. Everything is okay. Okoenda okoyia omuse. Okomotebia omoisia oyo mware nyomba. Nyomba are. Omuse ogoteba ng'a ng'ai ebagwacha yane ere okorigia ebagwacha. Wewe. Ogochicha kaba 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 kaba. Omoisia oyo ere bono agatakwanera isiko. Nari naminchorirete edirisha. Aye edirisha, igo mbegete uniform nimbegete complete ekiagera nasogete ng'a nachire esukuru, nachire esukuru. Ngochaka kominyoka gochia maate, chisese chikoruma iga, chisese chikominyoka, chisese. Ai, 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 ai. Kumbe nabekerete ekenyansa korwa ime, ekenyansa keria obegete korwa ime, kegachaka gosuka gochia inse kegatiga ekende kere igo, kere igoro. Bono kedichete, bono rikominyoka gegachaka gokei chibagi table chiane. Bono esese ekogusa, bono okong'usera ang'e ang'e, eh, esese yomuse bono ere nkoruma iga aragacha ase bwata. Mata oyo Simba. mutu. Chegwe. Chikong'usa ekenyansa keria gekoira ah gegoika nsa. Bono nkong'usera, nkong'usera ang'e. Nkogwa amatinde igoro. Omusa okonya neba gwacha. Oh, igo chakire gokombora. Omusa ogonchanchari chindati, chindati. Ese Owe. ese ekong'usa gochia omusa ong'usa gochia. Ogoteba mpaka esukuru. Nkomoteebia tata, isubore beka ekenyansa buya, ekenyansa ekere inse ngotachera ang'e ang'e, genda bwango omoisia oyo. Chindati, chindati mpaka esukuru. Nkerete gesukuru, omanyete bono obosoku mboro. Nkairana nse ng'ora, nkairana nse ngoteba ng'a nachirire kogenda esukuru nkore gwancha osibore, ngende kogora omanyete abana bare esukuru bagosoka ore break time, ere ang'e saa ine. Omosacha ogoteba ng'a mocha ogonsa egekombe esukuru ime. Kwasoire. Esukuru engima. Ande primary yarenge. Eprimary ka Riri chibisa nchiyo omanyete abana barigeretie. Eh, gose break time abana bare isiko abonsi. Ai ai. Insembe. Esukuru program ekabutorwa ng'a chwa. Ekeng'ari gia parade gekabugigwa. Nkobekwa parade flat inse. Ngakorerwa esherehe. Ngakorerwa esherehe na abana. Oyo ogogoita tomaete ning'o? Aye nebiboko oigwete. Naende abandu bakare eng'encho bakarutire tata ebiboko. Abaria, abaria na Mpaka abaiti. babona iga. Abagaki mbuya, nonya nkoteba ng'a matiang'i gokana ebiboko nabo biragere abanto Ebiboko, batware. Ebiboko tiga Banto birane. ebiboko Tiga birane, bwana, tore ntokweti. Aya. Ebiranya tiga birane. Inche tiga ngoteba bono Bia- ebiboko. Naende ngegokuta Bia- ase ntakwerete. Ntogoku tata. Tiga ebiranya birane. Ngakorerwa esherehe. Tiga tiranye Ah, ebira. ebiranya biri buya. Oyo oyo kwane naende omachire kong'ita obotebu kidogo ake. Omaete amabere amaruranu nigo arenge amansu sana. Tanga rero ebinto biachire chisupermarket ekero ogocha konywa amabere okonywa Nonye amabere. chiombe chikorage Riria ne deal mogoaka mogende obaba mochie koyia amabere next week. Amano. So bono okonyora amancha mugete onye okobwata ki next week namabere okoriera. Omong'ina ominto okogenda iga aria okoegwa amabere korwa obaba. Ekero aegwa amabere korwa obaba konyora rende ase intwe onye twarosirie omorango o nyomba ime bwoka. Lakini okwerwa omonde torosirie obekire egetambaa tu iga ne chimbaragete ibere iga rende omonto tagosoa iga rende Eh, teba gwasi, teba gwasi mono igo. Kumbe omong'ina riria abeka amabere nyomba ime, agasieka ekeburi. Lakini igoro ntwabegete chiusi, tobegete amagaseti, amagaseti aya twagachua riria iga. Eh, Chidesign, chidesign, chidesign. Obe aria amaua gauga iga amagoro iga. Bono enyasi iga twabekire naende chigaseti chiria chia erongori, twakabekire erongori iga, twamesa enyasi. Chiri nachio. Chiamesa enyasi echi chiatokini chiria. Chinde isiko aria, amange akong'angera kera ase omong'ina ominto ochire ekeombe. Oh, oshirika achiete, yarenge Friday bagachire oshirika. Chinsa echi akonda twagwasi, Ndacharoka igoro irongo, ng'akanka amabere tokonyora nainche ebirengo biange irake. Bigosundura. Maike tigwancha ogoika kwabeka kwabeka omotwe ogoteba tiga okoibatete amabere taiyo nyomba. Erinde bono amabere amakoroka na amange bobe kibongo ime. Bono nkamanya kogenda ngachia korigia nkamanya kogenda nkarigia ki? Ngachia korigia ebirogo, nkarora ebirogo tinkonyara gochara gochia igoro. Naende ingochara amagaseti aya are enyasi gochia komanya ng'a Nkwaroroka are echikoba ng'a Eh, omonto naro ore inaba abwati iga abwo. Lakini bono ebichumari biria bire ensemo, ebichumari mbire togatumire inchi tano. Naende omogusu narenge mbono egekisio nabere ekegeni. Emesumari. Ebichumari biria ebinene bigokuga. Nero bono ere ebichumari nere ebichumari. Chiusi ekobekwa iga aria chiusi chiusi chiusi. Ingocharoka iga aria ngotarera ekemo, ngotarera ekende iga. Ngocharoka buna eke buna ekemoni, ingosoa ime. Spiderman. Eh. Inkonywa amabere mose. Namogete amanche ne echuba. Okarosa. Ng'ende nyimokie. Ochi komenta. Menta afuta nakore ki? Inkonywa amabere amange sana kumbe omong'ina ominto. Oyio ogende otware omorembe. Orio oriato. Kumbe omong'ina ominto aete amabere oriato. Akaegwa na amayo. Ekero aegwa amayo achire rende abana abaigwa bachukuru bachukuru aria rende barari na omotinga oyomo rende. Eh, abachukuru bararia. Ninkobwata kwanza amabese, nkoraka kwanza. chi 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 Pint. chipainti iga nkonywa babababa kera ekero biaikire sita buna bo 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 sita biaikire kobera aye Korwa ekebiyo. eh korwa ebiuma kabisa. Mo. Ikogenda amabere akonywa buna cha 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 cha. Tugu tugu. Aria arasoka. Aro konyaka iga akinyi akinyi buya kandi. Kube kasira na kubia na becha sana. Na bakwaza iyo. Igoro. Na meno. Igoro igoro mama. Bono tikingareti. Ekero ora mancha mugoro binde binde biko tabia. Inkonyu konyu konyu buya kakingo oma. Yani okonyu yani kubuya. Yani nimeto ambakete kwakingia. Obwanso ta describe rende. Eta bubu te kuereza bono. Ari kubuya. Kubuya bona so kubuya. Yo koitige omonuge kuche kobaiga. Omo omo kucha kubuya. Kwanza jingo soy mena teme tuko kiki chikona. Mwetanya mama ni ganta kete. Kebeka buya. Ora gambuya kyali ah sawa. Kori na mpanga na kama mera mayukumba na igotire. Ningo sinyo kori na igoro. Kori no metere ndiri kana nengo moke. Wa sine. To chona kana bonge te kana kini gabunge ki yene geto mutuo igetere ga. Nkogenda garia, nkogenda garia ebati kenyora na ikirego. Ono nte tukucharuka kuchinse. Birecho nakara mokoa. Eke chumani kiri kubwate kenyasa kyana. Rito tucharuka kuchinse. Ekaba huku ekabwate kenyasa bra. Ono ndiga tuchinse. Kakingi kyani ichikatama kuramba lyose ningene no mo kuchimaenga. Ndine sere nguru bono amagoko ni sare. Omo tu ni sare. Kaki kaki mama kujara bwate. Okaeng'enta omogogo. Eh, bono kembwate omete ukuria bwate rugsi maiga. Nano mogusu narenge. Tekunyara kubutuka ngugo jinsa bono no mogusunde lakini ko nguru njia chokura na gochimaiga. Azungure. Minto gocha tata. Omongu nende yo mungira gocha mainga kokwa kokwa ngare. Ngomanyore tu. Oh, ah, uchire. Uchire. Uchire na acha ngora te kokwana na kokwa moto gura. Omongu minto ka gocha. Ogocha nyomba ogota mogo jisko gokuro. Uwe nanyorire omobere ani emechinere ngekinera bato barasambe twanya. Bono. Eh, bono omobere nirongoro olige tukujiza iyo. Tamaiti ninje goraria. Ebise bigocha nichi nyimba nichi bakuwacha bagende baitomo inyanga wire gora. Bagocha iga. Bakaya nicha maisa barire burure. Nakaukire. Nabimbire. Nari mumuregete ribambo rikoro kwa Daniel. Riko rine goro riko boringo kubeke gora. Bono manyete timbwate atawisi. Nega kubwata umanyete inanywa mabere. Bono kotebe ya ya ro ga kente bekena. Nimete mo nani mo ngake iboko bono kegoro mego kuitura bono kubatie kene kara mo ngake iboko karo na kara mogoso. Ngake muite seitani. Yo kubatangana bire kiri ma ma kwa bire. Ya ya ma mo ngro vitra no ko na tamo verage. Nachikori naye mono kutamira omoisi ominto nachikori naye inte tukurira amabere ose mbuyare omonto otomo gochime nagure nyomba ime Araboka oranyora unandisika omwivyo nyura amabere nju tochikoitura intwe abana ninachikorigira riga omonto otomo koma mosonye mwakinete binche ibino byankinira Tingoteba buna nariete matoke na mabere, ekio tindagoteba. Nateba tata ominto, omanyete inche nkagerete ebiboko sana sana nabio biakagerire tiga nagenda esukuru mono. Naende abalimu ba esukuru nare gochi, barenge ng'a batagoiketi mbarochi gose igo gosoma ore. Na tiga ya egento ekemo onyore hundred, goika oakwe nki ki otanyorete ng'a riri kwanyorete ebikong'u okasira eke kere rahisi, karaitwa. Bono, tata bono ere egento gotatiga esukuru yoka, ekanisa tata na omo omogaka bwa ekanisa naende Omonjilisti ore. naende nabo arwete oboremo obuya iga ekanisa ekabekwa. Iga ekanisa ase ime ere. Ekanisa nke Kanisa ere nabo bono. obwateka. Igo bono. Lakini gotoreka korwa korende. Ere story ye rituko rinde. Eh, nimbu- inche mare ase ogotoreka kwane buna gwachagete naende Kone buna- ekanisa tari riagacho, nenkoro. Bono tata, goika omanye tware komanya komenya buna example, a good example ase society ase ekenyoro. Tokogenda ng'a yaani onye gose mpaka twabwate ekwaya yaika yanka, family choir. Neba no pretend lazima morokane ng'a ushirika mbuya more. Yaani ogende ekanisa ng'a ng'a noba omoke ng'aki okorwa omochie omokaye Reuben, alafu amasabo agendererete omochani osoke isiko. Ore sika. Ogoitwa mochie oito ori kosoa amarogoba. Tata agoikaransa iga okorikera amagoso pi onsi pi ekanisa. Tobwati tabi okonya gokwana kwana ekanisa tori gotegerera ring'ana. Naende tware korwa ekanisa twacha twakora erecap ye Ng'aki mwara ng'aki rituko ekanisa eri, yarenge ng'aki nini nini Nyasae tata. oborori. Nka naende igo nobwate eduty ya ogosoma ekebungo, eduty ya ogokora ebio bionsi. Bono inche na esabu nabwate gose na engaki buna narenge, ekanisa nare goika iga, buna natera tware gotenena twatera Sunday school, nare gotera chikwaya ibere, eyanka na eya Ne kanisa ororokane igo ominchoria ogende. Buna natera riria iga, twasoka gochia mosobeti, naende twachia korora chividio echio, twachia korora nonye na ebiragita bikare korema epara ase gete, ebinto gete bita mbiare gotweka ekebing'ao sana. Bono nagachire. Tata ong'a tata agaakire bororo, agaakire bobe, agogoaka baka. Omwana barake. Eh, no. Omwana agosoka gogoaka. Bono agosoka ng'a chindaru echi chionsi. Bono, rituko eri, konyora riatotia atotebirie marogoba yaye. inche natakire kolead ogotera gwa ekanisa ekwaya ya nka, nabwate ememory verse ntakire korwa. Bono lakini ngaika iga mambia, nagotebiwa na ebise gaki lakini ebinto biare gotoa excite na ebikong'u. Ngaki nari sukari nkuru bono ntuchire igoro omanyete gusii ya rogoro sukari nkuru Sukari nchire. nguru, eng'ani iga. Nari ngotebiwa ng'a nomanyete sukari nkuru nero ere endabu etari emwamu, chikare mosobe Eri ekorokwa ng'a ekorokwa ng'a omokora. Omokora. Omokora egekoiyeru etarachi koyia. Kero oborungi Etarayie kero qualify oborungi oborungi boria bwa omoerio last stage. Yatigara kere Naende gotesa. nere nko- nabo eragere omonto aminyoke kera naminyogete ngaki ende. Omokora oyo nobwate amachiko aye. Lazima ogokoreri. Nkagenda rinde tokaminyoka mosobe tochia ng'a omonto twa omonto kwanza rituko ria ekanisa, nkogenda nabo twabogoreria omonto amache ebinto bike iga, oto akabwate etinga naende, otoa rende omokoro oyio gose na ekera yare korokwa ekerasi enusu, omanyete gochinga ebirasi ebi. Ebinto ebi biare gotoa excite sana. Nkarwa ekanisa maambia saa nne, nkagenda mosobeti. Bono lunch neika, tori konyara koirana nka, kera ngoitwa ore bobe. Lakini rende marogoba ere Naende nguru nero bono onya korichika isiko aa bono. Eh, bono noro okona gotiga. Lakini rende marogoba ere torochi togotwara options nyinge. Goika oirane. Marachio. Bono Kare John Ngamani. buna ngocha gochanya na nka iga ngona koumera aba- Ngamani. abanto baminto buna baminto nini nini. Bagateba ng'a gaki omonto omotwaire igoro yago noche otigwe. Bakaba chikazeni gaki rero nochoke, gaki rero nochoke. Ngateba bono Oito okwera nyomba. obaba ng'ai, obaba Tanzania. Naki ngokora, ngachia goaka esabu, ngachia goaka esabu, ngaeta korwa edirisa maega, bare isiko nka, eye saa kumi na mbili na nusu, bare isiko ebinto bikona gokorwa. Ekafi bono gosoera ekafi y'omochie. Sakira mbiri nusu ekafi y'omochie geita gosibuke. Ngaetera edirisa, ngasoera nyomba, ngasoa ebag ya tata ime, lakini obo actor obo actor nkere Ebag? nachagete. Eh, ngasoa ebag eria ya tata ye kobogori chibuku na nini. Naki gwagotoka isaya. Yaani Ah, ah, ukanyigora. ngasoa nkanyigora, eh. Yaani uliingia mkono Ngasoa ndani. Kare kimokono. Nkanyerusia, ekero ngere tata anchete goisaransa kimanyire eke negia tata. Nkaigora ebuku, ngatugama ase ekero gekio. Ogachaka gosaba. Omanyete enyomba iga ekona, nindoche ebiboko buna bibangire iga omanyete ebi nebiane. Bitereire. Tata tabwate gosori, tari goko surprise aro mono, goika omanye ngoitwa ore. Naende ogoitwa mpaka obe, ogoitwa mpaka osinye koragera. Bagochi koigwa. Agoita naende akoire Gotiga nyagetari. rienda y'obogima. So ngatugama aria ase ekerogo keria gia tata, bono ntugamete. Ogachaka komorera Omonene bono. Ndigerereti gochia ng'ete omorango omokongo. Banto mbamanyeti naende isiko gana banyigwete buna bono gokwana. Buna agocha iga, aye omanywa, brother yane one, na Kefa. Ere emiaka Buna- iga yago bono obwate. Mbwate emiaka ikomi iga na inche ikomi na emo. Bono, mpaka na- Bono ochaka monto kare miaka ikomi gatuka ime ase ekerogo, Ndoche. kabwate emibiri. Eh, Bono okarora amabera ng'a, ng'a gogocha okarora amabera. Bono, bakona goteba ng'a aye ogotenena rogoro aria, noyo naye buna agocha iga, nabo araminchorie are gotochanda aganye. Momobwate, tari gosoka korwa omo- tari gosoka korwa omo. Manyete rero aro, yaani nyigwete ime yane na omo- omo- omorero gete ogwoka, nkabeka ebuku buya iga, ngatugama, aro nabo nkona goteba Nyasaye gaki ngereche ki, gaki ngereche ki. Gekiandeterera. Kidogo kidogo, mama oyio korwa isiko, na amabere akorwa gokama. Ati, yaani momanye nore nyomba, Ai, ai, baka. tata gocha nyomba pa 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 pa. Rudisha. Tinyegereti korwa ase narenge. Akaba agocha akantebia ng'a ehe, ulidhani hautarudi. Baka- Lakini mama akona kobori ng'ai ng'ai aetera buna mwange isiko iga iga. Nabo eki naki ngotumeka. Ngateba tata kara tiga Gatiga omonene gokwanera. tiga asinye sana. Akomanyire omonto ore kasana, ase amang'ana ya emeika nanye. Yaya, agakumia bwana nomoika omotari. Otomirwe, otomirwe korwa igoro. Nyasaye omokwanere. Kara tiga asinye. Inche omoke nkaase ababura. Nkamanya gosoma ekebungo. Ore emiaka ikomi. Inde emiaka ikomi tata Sunday school mama na omwana omwalimu o Sunday school ebinto namanyete nabo buna iga nimanyete ebuku sana. Amanye manya gosoma ekebungo ng'a erio Nyasaye agatebia Samuel ng'a aba bonsi pi taiyo ase ase oyio agotoma taiyo. Erio chiaye akainyora ng'a naro okaregeti. Igo bono naye, egeti okare. Yesu akainyora noro okaregeti. Ngasoma ngasoma ekebugu eki ngakuna ekebugu iga, ngasaba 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 bonsi bakirete, nkaonchoka. Tukarigererania nabo arabwo na inche nkirete iga, inde buna omonto ore ase realm ya omoika bado tindakora Eh, bono tora- torakora na- na- na inse. Akamotebia ng'a tata agatiimoka mogesera ase gotiga. Togakira Okomanya goetire kebiri. Naetire, togakira twensi pi, bono basinyire ng'aki bakong'andora. Tata agachaka ng'a Riboko mbiatwegwa. agachaka gotera ogotera kwa amasabo, ametenda ma Dhambi siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Nkonyegeri buna obwoba. Ayo ayo kebuke bako. Sarenda. Obwoba bori nogoteba Nyasaye gaki inki gwakorire are Umejibu maombi. Maze nkarera. Ara sinjeweza ndoche ng'a ninche gotera okogotera igo. Ngasaberu tokaragera buya tokagenda korara. Bakaganya rende amang'ana Nyasaye atomete. Oyo otomete geti. Timbori lakini ngachencherani korwa erio nkachaka kogenda ekanisa. Ukatika ngu. Sasa boku ni boku. Mungu are binto mbinge. Binto mbinge. Egento eki nkarete tata arigereria, agechuna na Evideo yecho nabona iga. Arigereria akong'ita akong'ita. Yaona nkore rigoso. Ngogotiga bosa igo. Aba baibori ba siku hizi mpaka koba buna abwo bono bweke moika. Onye bo omonto buna inche, egento kiare gokorusia ase amasabo ayo, nekera nyeke mogioka. Ekero otagete go affect omonto, okomanya what's close to his heart. Nchanchete. Nkianchete. Ayagete nkare gwachagete. Nabo okoranga. Gwagete nkare gwachagete. Tata mbo mark nere mbwate iga. Tata ang'etete akang'eta nkarora tari gochi korealize ng'a nomwana oye ende, ngataka mbuge buna ekemoni, nkanyora nantebeti ng'aki, nere sokoro tata omwabo namoitete, mpaka agachenchia agateba ng'a eki naki ngotumia iga nokobuga buna ekemoni, ngateba eki nkegoeta. Nabwate oju- Nabwate ojuzi. Ngachia goteba naki ngokora, ah, Naki okobuga buna ekemoni kero ogoitwa. Ogokura ng'a bono omwana osarekire ng'a ochakire koba buna Kura ako bono, eh, kogoitana, kogoitana. Tori korera bono. Bakaragara ero. Mwana osarekire. Mwana oyo emekere echangirwe ase gesore Bono ngateba eke nkegoeta, ngachia gotema rende ng'a bono tiga nteme, momina-mina iga ng'onchoke ne ribambo. Tata ekeboko gekabuneka, kegasoa igaa mpaka gekabindorigwa gocha inse, mpaka emaki ere etigarete. Bono tata ere you could do anything. Egento ne maki e vaccine. Engaka maki ke vaccine. Vaccine era. Bono ti- Bono, Osoro. Mm. Gwakwana egento otanenyoire. Inche omanyete narete koba Pastor Pius Muiru kare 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 nginyorete. Bono rimo omosomete chigoti nchire aa chisuti chire omosacha chire ogende marani aria origie esuti ringanisa egoti ebeke nero ng'a ebwekaine lakini akonyora anyegachete Tofauti tofauti. eh. Mpaka echeche Nigo ekero igwaneka. omusacha agenda baende amatanga na omong'ina ominto bono inche bweka ntigarete ngotawara nigo togokora egento gete getanya gokong'u egento togokora Freedom ekero yachire. freedom Ogota- ngokire nabeke ebinto bionsi pi ndotira akora Kwaragenda gento igoro, ogategerera korwa. naite eng'ombe ebiboko Naro tirakora gento naende narara oborero bwabo naro toburangeti gochia igoro Ai. Ore rutana nere simu. Rimongomagobeka esuti ya tata omosaga aria kabeka mpaka etayi omanyete bono nde egaturi egotioka egete nyaroga erongi bono mbete korwa motarokaneti inkomanya korina ribati igoro aria ngomokuna mimi ni pastor Pius Mwiru wa Miracle Center kama uko na redio karibia na uishike kama kuchaka gotera lango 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 oh lango imefunguka ne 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 bono ndikuti bono bono ndiri chuli igoro aria Oigorete crusade. bono ndichatire crusade ndechikwa igoro aria bono Una emete yendochi gani? bono emete yendochi na abakristo obwate chirobia bono otete basabe Wasimamia kwa sasa. Borete, ingotera ngotera ngotera ikomenya kurania ngocheka Mungu anasema ya kwamba kutoka kitabu cha Luka chapter 11 verse 15 verse 1 inasema ya kwamba kulikuwa na msee mmoja alikuwa na watoto wawili. Yule mdogo akamwambia babake, babake nipe mali yangu. Yule mtoto akamba babake, kwa nini Unataka kusikia kweranera. Ikarani kumba musa omusa ono ndekuroke ng'umbi Ama bati igoro. abantu bakoseka bakoseka paragari kabisa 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 ngogete abantu abantu bakonyata haleluya haleluya Kuruse. kuruse bakabona bakobishipo lyabagoli because umaite ekero nateneri batigoro nigo ndekenyore kegema Ng'one ne chukwa nene. Eh, na mete yare. Ne chukwa nene. Kei, ejukwa enene omusokonda korwa ekeng'umbu ngoikaga aria akagenda roche ogosabora omosabore mose ogocha naro ng'oro mete esuti eywo na esuti eria abwate yakebe Eh, gachire. ekikiagera obeke chianga chiri Mpaka chinga iwana nile kare. Naende ase kwaye rusi ne room yabo. eyaye ekikiagera tabeke esuti eria eye niga abange tacha chirasigete oroti obeke chianga abeke chianga echi chimbe chimbe Acha chimbe kirole, acha kirole. Lakini yeye kore kazi ya. Oh, no. Ikaje breaking news. kinde kurari kurandia inkamanya katera bono kingotana ki mwisho mwisho watakora wapi simuru aina muso mugo gende Eh, anyway. bono kinde kurari omuso chire ngoro pole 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 Oikire pole mwisho. pole oikire njiri bathi kurumaya Nero kile mwisho eh. Eh, bono bono nkoteria abantu kama Mungu amekubariki, haijalishi wewe ni mwizi, haijalishi wewe ni malaya, haijalishi wewe unaiba, haijalishi wewe ni mchawi. Mungu anasema kuja mbele. Wewe kukoni kiswahili kiswahili kabisa kabisa. Kukoni kabisa kabisa. Bono nkaviga tema abantu bachire, bachire bono sechukua. Kumbe nero. Eh, ah, ah, kiboika bono. Bono spirit Ingurutagari na watamanchire gakombe guciaragari n'ebico wewe Jesus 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 kumva museni wale kuru maega Aso arumugenda bono ng'ake ndu tibakakwe nara mainga mwanga magari ya mwinda tenyaga Gara kura marigana. Nyasaye gusoma utoka. Kwa sasa na macho mako. soko nduzi kuru ari muse omanyete ngarukuru kuru nkaba kuba kuba pastor bizu mwiru ingobo muibi ekegero mugete getangani Wali wali korangerizwa. Bwana akusabera bwana ndiyo meto kubwata bono meto monda kwata na ka onye kware ngokone ngete ogwe kwana ugerimi acha kidogo acha kidogo bwana ndio batu eh eta eta kwambia kidogo umusoko umbe kansi muse onye tari antinyo ya nongo onye muse Nero gotegerera ring'ana. nero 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 utete ya kongitero mwana ya kongitero muchukuru binto mbirogo kare twa bia biarenge entertainment eh biarenge go entertain pa to entertain in wrong side because ase ngwitateneria abanto aro mbuya nkonya kobeka lakini amagoso nabekire esuti omoibori nari neri batigoro naise gwokera ase mbuneke so entertainment charenge chinyinge sana eh Ina omoisira aroro kwang'iri tware koruka ase ite ng'ondicho. andicho Ase eng'encho arogetwe ondicho. Ase eng'encho kararenge omoke, abanto baramatara bwaganda. Ondicho bwagana. Bagachire ase etari babugia omosiki oo, neanko egete yane nero ekobugia omosiki. Omosiki oyio bono eke aende orosie orobara gete rwaye orosie buna egita, akorochweri chweri iga mpaka rwarorokana na echinga chiria chia egekwe. Omanye gocha okora iga, bono esitari akobugia mpaka omonwe, agakeka agake sana na omokara ase. Ekero esitari akobugia omonwe kwa omonwe mpaka abanto bagocha abange bateba, Eh, bono barore. bacha kobu korora ng'a bagakarukiraniwa ondicho. But ise agachaka moita sana ng'a egento eki nkokomosarikera esukuru nini nini nini. I think chitalent nchire ororo chiarenge ko chiarenge goituka Chiarenge chinyinge chigoitwa. Onye ndiri gochitata omino aba ng'a tagogoita kando tichieti koiba gocha. Are gokobekera kwaranda ekayaro. Eyo. Akobana no omopastor. Akabani akabani iga lakini rende nogotamanya. Ogotamanya rende. Ebiegwa ntwabwate korwa kare. Abarendire bagatoitire naende emechieso nero etarenge very safe. Buna inche omanyete ninde tware gochesa ebanta bono nkabeka ebanta ende monwe ile ujui. Bono chinsa chituko ase gochesa tokonya koamererania ebanta ekagenda kumbe ebanta tekoenda enda. Egotenena igaa, tekoenda tekoenda. Sokoro. Ngakura sasa abanto omanyete bono ogotema gokwana alafu abanto mbari goku understand wakati tulikuwa tunacheza wakati na ore. Anti yaani naria achete akarora bono amaiso abaririre amaiso achakire korera bono ng'igwete nakure nang'entire. Anti yane gakombeka iga tata, akong'aka chingundu bo nchiri gosoa, akarangeria sokoro yane, sokoro yane akarigereria iga akarora omomura ongo okware. Engundi naye tu nere ang'irete nyagitari bono gochia egento eki naki nare gocha onye gwang'ira na egento eki nyagitari. Gakwa engundi gete inse direct. Nyagitari. Onye Lakini mambo ebanda yarwete ororo. yasogete egasoka nerine erinde nabwate engaki bono konya erinde ndirari. Egaka gasoka. Ping'a tang. Oyio agakonya. Lakini nyagitari nchiete direct. Kogiregete bono. Ngiregete bono omanyete bang'agete kabere bakarora bantete rikoru. Bono ngasani nimeza banta bono amariga asokire banta tata egotirimboka. Bono mbimbete eganga orabuge na Adam naki egento gekorokwa Adam Adam's rikang'onye. Okay, my friend engundi sokorang'agete iga. Kang'aka engundi gete nero agerete nkaira nyagitari na gochia nare kobokori kong'ora na ebanta yane ng'ire nyagitari. Mbuya onyore onyore maumivu aya ande kawaida tonyora maumivu aya gotira amakweri because abwo na engori omanyete osungete otari ake igo komera amate chintobo okwe. Bagenda momura omwabo bono chingaki chiria omanyete mokorangerigwa, gotora ching'ende amatobe, ogotora ching'ende ogotora ching'ende. Bono bakagenda gochesa na momura omwabo, ng'a okobeka eng'ende iga iga, kwabwate okobeka eng'ende aa, kwabwate enyongo eyemo koboko kiantochia aye kabisa. Bono mokoruta are, bana koruta bana koruta. Kidogo kidogo omurwa omwabo riria omurwa omwabo riria akobeka kumbe style riria kwabekire iga otakeire orute rioka tori kong'usa gochia emusa omwabo bakagirira bakamobwata akaminyokia buna mama omwabo na abasubati bamwabo nyasaye. Kidogo kidogo Zakari naye amagokora ng'a bono ere nkiagera akarora nere oria orenge omochinga akabeka akamocha korera ng'aki eh tata inche naye Bono riria agosunyori. Eh, akagenda tata nainche nabekire Kire ng'ende ebioro. Tata omwabo agaka tata omwabo tata tata omwabo agacha ogochana mono akamwaka ekaendaga ng'ende Eng'ende ekarwa. ng'ende ekachara Omanyete eng'ende nabo yacha komoita. Ekomoengera. Omanyete eng'ende ekomoengera akwe. Aira amakweri amabe pi. Inche bono ngachia gotema efea iga, nare gopima omorete konya konya komotiema tu kumbe ekaminchori, ekamoumera ogotu. Gakaga ng'a nte, baigori bakominyoka ki ki ki, bakomoboria noigwete? Ng'a tigweti kende kumbe ere amineti ng'a amineti ng'a yaya amineti ng'a bono nasaririe ogoto asikii koima sikio. Bono inche nkobatebia torochi aba tata aigweti kende igo taumeti. Kumbe maana ere tofauti. Bare kobona keigwete ng'a tigweti kende kumbe amineti ng'a otinire. Aye bakang'aa tiga togenderere gochesa ebi mbuya. Rituko nachire tukaona ng'a abande ng'a kumbe nobororo aigwete tari ng'a nogotinu. Obotinu bwachete. Gosori chiakare chimbe. Aba chiarenge risk. Siku hizi ntori gokora gosori. Siku hizi gosori nchiyo. Siku hizi bakwenda omwana rioka ogochi komorusia nyomba tataeti kwenda gochesa isiko chisimi iga rioka rioka. Ah. Ba siku hizi mbanga bakare. Game bagochiesa. Ba ba siku hizi mbari korwa nyomba. Rero totebe babwate games, safe games, gose Mwaka chire ontimbu mwaka ontimbu omanye konyora chianga chiaino chikoigwa buna ase bono oborimo obore bwa omonto oyio. Yanga chiende chionsi pi. Gotira gochia nyomba orabogetete amafuta taiyo. okoganya Nche nchekana nakarora manche menkore second 60 in 1 minute. Okukana obosimo goita igoro obosimo goita igoro matoma. Nkobamanya matoto. Oronyora ndomo mwakundabete. Amanche akere ngamakoromi sana. Timanyeti nki amanche aria bono aga aria aroche ara Aria kare siku hizi taiyo by the siku hizi noesi bwate furu. Chindo chingi chiabwate etintira naende ase tware goaka ontimu nase amache oka amache tigoterema chindo chitabwati amagena aye bono iga aria buna mogochiesa na amache aria achafuka bono oborobu amaroba aria naro agotarerete orabogete buna ritogoe. Amache aria namasene. Nchera borankore iga rinde bogete iga naende okora obogori tiga buna omonto kobeka egrasi ime nkakarasa na abaiseke. Omanyete ko gokarasa na abaiseke ngaki ere opportunity gete ere tofauti. Ere classical. Ere classic. Kwanza Bono ere classic. kinde egrasi ime iga, omoiseke oyomo are smart babwate ebinto ere ayagete amaguta are buya. Oyo nere akarasete babwate ebinto babwate ebieni bono inche Omobago swali riomanyete otagete koiraneria, riorobogete omonto agokwanera ogochaka amariga agochaka goiteka yaani okobua naki kere igo bono bobe, okobwati tori nomo. Saa nane igoro kinde igo omomama agotsomia agotsomia ati kinyume kinyume cha paka ni nini? Paka nebwate kinyume ere. Paka. Si paka. Paka mafuta. Paka. Raboka. Kinyume cha paka enkungu nesacha. Gose Paka bono. Paka bono. Fanya, fanya ira. Paka yogoaka gose paka yomonya. Kikembe. Kikembe mbona ibere. Kikembe cha paka. Ni nini? Kikembe ni kemana. Kemana. Ama kinyau. Kikembe ke. Kinyamu nyamu. Kikembe cha simba. Shibuli. Oh, shibuli. Kinyume cha? Kikembe cha simba. Mtoto wa simba. Oh. Kikembe cha ngamia ni hii. Ni? Kikembe cha punda. Kikembe. Kikoho kihongwe. Ah. Kiko, kiko, kikembe cha mtu. Mchanga. Yokwana nema actual answers Ni ukweli, ah, ni ukweli, ni actual answers. Shibuli. Kihongwe. Ama malaika. Iwa no muntu akamwana karia kagu malaika. Mm, Ama mchanga mchanga. ama, mm. Ama malaika. Bono bandu bakibaresemo abandu bari maite kitwara rwanchi maite bono mono chifukari nakachwari mono nero ngonera yankini actually etari ero tango tingini thi abana bonye bataka chichambo umaite chichambo barabo bari nende chinde bari mukubogu muguko bono mumaka makota Andrew simama na wewe ukajibu hili swali mumaka manya kolika akalika Barabara excited. Andrew, simama simama na wewe. Ukajibu hili swali. Najua huwezi niangusha. Tunakupenda tena papa yako niambia lazima niangalie tabia yako. Sasa siku hizi umeweza kuchange. Okay. Sasa usiniangushe kwa hiyo wana. Okay. Kwa hivyo yes, ndio kwa hiyo sema rasmi wewe ni. Akamanya kulike question number 1. Mtoto amekunywa masigwa ya mama. Question 2. Mtoto amekula chakula cha baba. Waona kama wataba unganisha hizi sentensi mbili ikae sentensi moja. Kutumia viambishi. Viambishi vipatanishi. Viambishi Vipatanishi. Nomino matago. Kiunganishi. Inga kugenda gari mutoto mutoto ikabaki muto Vishikanishi. mutoto. Kiandiko liko watoto. Bado ni mtoto. Ngalika mama na baba, ngalika wasasi. Mtoto ame Kula. nini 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 Ya, cha ya. wazazi. Kachukua kesa hamna kile. Amekunywa na amekula. Bono tigani chonisa. Bono rimete chechule bono na ron tigani tige kiunganishi kilichoka. Inga manyokolika mtoto amefyeka chakula cha wazazi. Chibagoje na kose. Nendo mwa antogiye, antogiye nendo mungaini. Amefyeka. Amefyeka chakula cha wazazi. Ebu amefyeka tena nere amekunywa na Eh, amekula. amekula na amekunywa. Masomo na mama. Abarende siku hizi hata kere nende chisukuru batasomia ebinto biri biri omonto uko specialized. Uliona kama ule mtoto, sijui kama umeona mtoto alikuwa na trend jana wa Uganda mwenye ni pilot already asha make nini, ame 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 ame, ame land mara mbili safely. Anga. Sasa Holland recovery na ni mtoto wa 12 years. Bono 12. Devi 12 years. 12 onye tutagiri kuandika Ah, Uganda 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 ile happen. Lakini even according to US. Somera kerio kunyara batige ebinto ebi bono mitochondria tinde gocha koba nurse. Gose gocha koba munyagitari. Ngachiri msomo. Nkaingo chikokoro onye incho monyene ntete gocha koba mwana habari ngingosomera obo science. Yo energy nasi njitageti mitochondria. Mitochondria Ngachiri abeke akiba. Tonoplasm. Omuntu gorosomigwa kwabo muya saba. Microscope omatendera kwakasiomeri paka kwaita batu ase engencho gokwanga bono ebiranya birabwari bono ko video chiomeri ata nimeona. Nimeona lens. Otarara nonya egento kwaye kori. Mwami ira mwana ya microscope. Eria ko cell. Kwenye kana cell. What is the what is Walimu the lakini- walimu- definition of a cell? A cell is a small functional Plasma. Unit of life. unit of life. Tumanye gocha edotine etobate diagram gete ya cell ya ntobate cell of plant na cell of Cell of human animal. being. Bono ntobate eyabugete ya eyabono se diagram. Eri arenge. Ebwate ina membrane, Na outer membrane. outer membrane, tonoplasm, sijui nini vitu vya Mungu. Bono njo manyete manyete Endoplasm. Endoplasm. Ignacio bwana. Abarende abarende asa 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 bari bari gotosinya mwalimu agotebi Endoplasm ya kwa Nakumba asa no kwagatebi kung'a ng'a andika kuhusu baba yako. Tata kwalika igora tata omino buya kwamanya nyoro mwalimu akurikire takamanya kwa 8 marks kwamanya kweboria ona mazi tata omino lakini By the way, I think most of us Chinsha, Ettore- obe chinsha. Ettore twarenge innocent, twarenge autistic, lakini tukaona tukaforce kutrain kwe bintu gete bitaiye. Maana tuno mwana wa autistic. Omoirere bintu bibire theology, yani bire like philosophy and theoretical. Na omote 1 plus 1 a factual is 2. Like you know, talking about this mom and this father, 1 plus 1, they came together and they made 10 babies. And so 1 plus 1, it can make sense theoretically. But the other even they it doesn't make sense. Omo write about your father. Ako What is sentence here, he's not there, I don't know you. Omo ako moita. sengencho ebinto biro biri kwagatebi ng'a gose onyare bagochaka esabari saa kumi oyo onde ochaka saa kumi na moja tari akware kobagendi kwarengo aigwatema kwarengereria ng'a nchokorora kwane abareke saa kumi nende kwaiyeri Chisabu nechicha losa losa losa. ikiokoiyererigu Ari bari gote gose Tari akwabageni. erami bari iki gose erami. Egari babwate eyarenge 1000 cc gose 2000. Ase chisabu chokoriganiswa inga not enough information. Ng'atata omwabo oyo arenge emiaka 13 oyo onde arenge emiaka 14 omwana obe emiaka ere ngarabe ntari family yabo inche tindi anko yabo tindi cousin yabo. We'll find them. Ah, that. Moisinaro rotigete school for one. After tuire to introduce we microscope as a lab lab ya mai. Tukatwa watu mwalimu mwikoyo. Tukoro Mr. Gichoi. Bwana Gichoi yeri nyana liko kunga Gichoi. No, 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 my name is Mr. Gichoi and I'm going to be the one that you biology. And today I want us to shake and understand the microscope. Bueno, todo el microscope ibekire igoro aria. Everybody, move closer to your microscope, and I'm going to read you instructions. I want everybody, when I say something, you check whether it's in place. You check 1 minute check. Everybody, right now, fast, shake your microscope. Oye, Shake your microscope. It's a yeah, what? I'm saying shake your microscope. What are you? Shake! A minute check. Shake your microscope. No, just shake. It's a Ege eyepiece lens oria bade yare kobwekerwa igoro aria. Igatonya. Akabua gocha aria ting agashake mpaka eglass ereflect akarasa gakarwa. Akamanya goakworwa eh. I said, shake it, put it down slowly. Kama kese. But akala akala insurance fulani Microscope ya wiki. Pa! And through ayo muzuri akabo honestly mimi mbaya agotina. And then ikarakwa ya sunga yarenga check that shake. Akabesi yangu akabogoria rula. Peta tambe. Akabutori Mr. Gishoi akasoka gochigita ne rula ri bunegete. Akatebi uchiwa chumani gokobetane. Sasa gochigita kwa irudisho. Sijui kama aliendelea but akarudi skulu. So nende na antu mpaka kile wa introduce umo ya go shake. Oya go shake. Ya go shake. It was a bad experience. Abantu barazi n'omumwena orenge. Okorere binde. Sokoro orangi twaganya. Eh, Anje kwa kwa wakire sino. Era bune. Kose bara mba plan ninga ngocha bali bana zira otra ose baigota. Obuya natebwa chikoni ere nerosirie bono batachete shauri yabo. Yani soko inu kwa bara punga. Abageni.